Faifekau, ko e kau e kiʻi taimi pongipongi ni ke fakakakato pē ha kiʻi fakafāmili. Fakaʻosi pea mo e kaunanga ʻa e ʻEiki. Kehe ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ne ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai ha lafi he faingofua, ʻikai ha ofi mai ko e ofi ki ha afi, kehe ke u lave ai kiate koe. Hala ʻe taha ke tuku atu ʻa hoku ʻAisake ko e feilaulau. ʻEiki, tokoni mai ʻi hoku ʻatamai ke u fai ʻo ofi ai kiate koe. Lau ko e loto maʻa ʻoku sio pau ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai ke u tafe sinoʻi vai ʻo u ofiofi ai kiate koe. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofo. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku ke ʻofaʻi he meʻa kotoa pē. ʻUmaʻā ho kakai ka nau ka tangi hake. Hangē tofu ʻemau fai ka kole fānau ki he faʻē. Pehē pē ʻo fakaai homau masiva. ʻOku hā foʻou ho ʻofa he ʻaho fuli pē. ʻAʻahi ki he meʻa kotoa fakatuʻumālie. Siʻo ʻofaʻanga ʻa e tangata lotu Tohi Tapu. Lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lao. Ko hai ʻe lau ho ʻofa, ʻa e ʻofa moʻifua, ʻa e foaki siʻo foha maʻa homau maama lusa. Ko e toko kilumano kuo fakamolemole ai, kuo tonu ke mau hao ʻo lava ki he langi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakaʻamu pē te u lau pē kiʻi folofola ko eni ke fakakakato ʻaki fāmili, fakaʻosi fāmili, ke moʻua pea fakakakato malanga fakaʻeiki ʻo ʻIloleini ʻAni Fīnau. Naʻa ku lave ʻanepō ki he ʻulungaanga ʻo ʻIloleini ʻAni fāmili. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u fakamanatu atu ʻa e koloa folofola ko eni, ko ʻetau say goodbye fakaʻosi ia maʻa ʻIloleini ʻAni, kae tautautefito ki he fāmili. Tohi ko ia ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e tohi ko e Mātiu, vahe 5, te u lau atu pē fanga veesi ko eni, ko e veesi ia kuo tuku mai ʻe ʻAni kiate kitautolu ʻi he pongipongi fakaʻosi ko eni, pea hono fale. Ko eni foki ke mou fanongo, naʻe folofola ʻaki ki he mātuʻa ʻi muʻa. ʻOua naʻa ke fuakava loi, ka ke vete ki he ʻEiki hoʻo ngaahi fuakava. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻoua ʻaupito naʻa lea tuki. ʻOua ʻe lea ki he langi, he ko e taloni ia ʻo e ʻOtua. Pe ki he fonua, he ko hono tuʻunga vaʻe. Pe ki Selusalema, he ko e kolo ia ʻo e Tuʻi fakaleveleva. ʻE ua e kiʻi folofola ʻoku hā he tohi ko ia Sione, vahe 13, veesi 35, 33 ki hono 35. Siʻi fānau kei toe siʻi ʻoku ʻiate kimoutolu. Te mou kumi au kae hangē ko ʻeku lea ki haʻa Siu ʻo pehē, ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻe ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai. ʻOku pehē foki ʻeku lea ni kiate kimoutolu, ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu ke mou feʻofaʻaki ā, hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē, ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua kiʻi folofola kuo ʻomi heni, fai ʻaki e kiʻi fakafāmili fakaʻosi moʻona ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni houʻeiki, kolo fakaanga, fonua pē tangata, vaʻe ʻo Tuʻi Tonga, Fia, ʻi he fale ʻo matāpule. Fakatapu foki heni ki he fahu ʻo Kumeʻa. Fakatapu ki Asipeli, pehē ki ʻAlanoni, pehē ki he fānau, fanga makuna. Foki ke fakaaʻu atu e fakatapu ko eni ki he siʻi kāinga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ngaluope, nau fakaʻānaua, nau fakaʻamua, tau kau fakataha mo e sino ʻo e pekia ʻi he fakahēhē kau e ʻaho ko eni. Talangata muʻa ʻiate au ʻo fai tuʻa mamaʻo, ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u tongia, ke u puke ʻa e tāpuaki kuo fakaʻinasi ʻaki ʻa e pongipongi ni, ke fakakakato ki he fakafāmili maʻa ʻIlolini ʻAli. Kimuʻa pē ke u fakakakato ki he fakafāmili, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoatu e kole fakamolemole ki he fāmili ʻoku nau meʻa mai he ope. ʻOku ou tui pē ʻe keʻi ki motuʻa ni. Ko e hā hono ʻuhinga ʻeku tuʻu fai e fatongia e ʻaho ko eni. ʻIa pehē ki he pō kuo tau situʻa pea mei ai. Fakamolemole atu kiate kimoutolu, ʻoku ou tuʻu pē ke tongia e fatongia. ʻOku ou nau he faifekau Saufīnau. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fonua he ngaahi ʻaho ni. Ke aʻu mai ʻulumotuʻa pea mo e kāinga ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e pekia. Ka ʻoku makatuʻunga ai ʻeku tuʻu ke u hoko ko e taliangi ʻa e fekau kuo ʻomi moʻoku. ʻE ʻi ai tō nounou e fai fatongia, mou fakamolemole ia. Fāmili, ʻoku ou ongoʻi lahi ʻaupito ʻa e pongipongi ko eni ʻoku kehe. Hangē ko ia ʻoku faʻa meʻa ʻaki e tamai ʻa ʻAni, faifekau Asipeli. Pongipongi tatau pē eni ʻe fakaʻamu ai ke ʻatā mai ʻa ʻAni. Pea hanga hotau loto ke talitali ʻa ʻAni, ʻatā mai mei falemahaki. Ka ko e ʻoku ʻi ai e ʻapi ia naʻe fakaʻamu ʻa ʻAni ke ʻatā ki ai. Ko e kiʻi fakakaukau e folofola e pongipongi ni, fāmili. Toʻo ia mei he lēsoni hono ua naʻa ku lau. Veesi 44, 34. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu ke mou feʻofaʻaki. Kuo hanga ʻe ʻAni ʻo ʻomi e fekau ko eni maʻa kitautolu, fāmili. ʻIkai ha meʻa ʻoku fakafoʻou, ko e siʻaki e meʻa motuʻa. kae ʻomi meʻa foʻou. Ngāueʻaki ʻe Sione ʻi he pongipongi ni. Ko e tuʻutuʻuni ia kuo ʻomi maʻa kitautolu ʻe Sīsū. Fāmili, ʻoku fiemaʻu ke fakafoʻou ʻetau ʻofa. Kiʻi moʻui ʻaʻani, ko e tui ʻoku lave ʻe he fāmili pea mo e siasi. Ko e kiʻi taʻahine naʻe manako maʻu pē ke ʻofa. Pea ʻoku hā pē ʻi hono ʻulungaanga. ʻOku tala e lelei ʻo ha taha ʻi he ʻaho ʻo e pekia. ʻAni ʻikai ke u lava ke fakamatala e lelei ʻoku ke maʻu. Pea mo e koloa ʻoku ke tuku mai ki he fāmili. ʻIkai ke lau e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. Ka ʻoku ke lau ʻe koe e tāpuaki naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki koe. Fakamolemole atu ʻAni. Kapau naʻe ʻi ai ha ʻaho naʻa ke fiekaia ai. ʻIkai ke toe pē meʻakai ʻi ʻapi. Fakamolemole atu kapau naʻa mau moʻua he ngaahi fai fatongia kotoa pē, ka ke siʻi faingataʻaʻia pē falemahaki. Fakamolemole atu kapau naʻa ke siʻi mokosia. ʻIkai ke tuku pē vala ʻi ʻapi. Fakamolemole atu kapau naʻa ke falemahaki. Naʻe ʻikai ke mau aʻu atu kiate koe. ʻOku ke ʻomi fekau ke mau nofo mo ia. ʻE toki ui kimautolu e fānau ʻa e ʻOtua ʻAni. ʻO kapau te mau feʻofaʻaki. ʻOku ou tui ʻAni ʻoku ke laveʻi pē fāmili. Kuo kamata ke holo e feʻofaʻaki. Kei motuʻa pē ʻofa, te ke fakafoʻou ia. Ka ʻoku ou tui ko e fekau fakaʻosi ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu he pongipongi ni. Fāmili, liʻaki ʻofa ia ʻoku motuʻa. Kae fakafoʻou e ʻofa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Fāmili, ko e lea fakaʻosi ʻoku ʻomi ʻAni maʻa kitautolu. Kiʻi fakafāmili ʻo e pongipongi. ʻOua muʻa naʻa ngalo ʻiate kitautolu e tuʻutuʻuni ʻa Sīsū. ʻOmi kiate kitautolu ke tau fononga mo ia. Ko hono ʻuhinga he ʻi ai e ʻaho pehē ni. ʻI ai e ʻaho ʻe ui mai ai e ʻOtua. Kuo fakafoʻou ʻetau ʻofa. ʻI ai e ʻaho ʻoku tau māvae ai pea mo ʻAni. Tau manatuʻi. Ko e lea fakaʻosi ʻa ʻAni. ʻOmi maʻa kitautolu fāmili. Fakafoʻou ʻetau ʻofa. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu he faingamālie fakaʻosi ʻoku ke tuku ki he fāmili he pongipongi ni. Fakafoʻou mai ʻi he kaunanga ko eni ʻe ʻOtua ʻa e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ke tuku kiate kimautolu ke mau feʻofaʻaki. Mau fakamolemole atu naʻa mau tala pē ʻofa ʻe ʻOtua, ka mau fehiʻa ki homau ngaahi fili. ʻOmi ʻAni kiate kimautolu he pongipongi ni, fāmili. Ko e ʻaho eni ke fakafoʻou ai ʻetau feʻofaʻaki. ʻE ui kimoutolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e kiʻi kaunanga ko eni. ʻE kaunanga pea mo e tofiʻa naʻa ke foaki ke fai hono tauhi. Mau kole fakamolemole atu ʻi ha tōnounou ʻemau fai fatongia, ʻemau leʻo, mo ʻemau tauhi kuo fai ki he tofiʻa naʻa ke foaki. Mau hapai hake hoʻo kaunanga ʻe ʻOtua ki ho ʻaofinima. ʻOku ke fai tuʻutuʻuni ki heʻene moʻui, ke fakafoki ki he ʻapi naʻa ke palōmesi. ʻE tuku ke mau nofo ʻe ʻOtua, pea mo e fekau kuo fakafou mai he kaunanga ko eni. Kapau he ʻikai fakafoʻou ʻemau feʻofaʻaki, ʻe mahino he ʻikai ui kimautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Faitāpuekina mai ʻa e fahu. Faitāpuekina mai ʻa ʻAsipeli, ʻAlanoni. Pehē ki he ongo fāmili fakatouʻosi. Sola mo Hakulangi, mau kau fakataha fakafāmili he pongipongi ni. ʻOtua, ko ʻemau lotu, hūfaki e ʻofa ʻiate kimautolu. ʻE tuku ke aka heʻemau moʻui. ʻAho te ke ui kimautolu mei he nofo taimi, kuo pau homau tofiʻa, kuo ke palōmesi mo kimautolu. Kelesi ʻa hotau ʻEiki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he fahu ia, ʻAsipeli, ʻAlanoni, pehē ki he fāmili, pehē ki he sino ʻo e pekia, pea ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. heni. ʻOku ou tui kuo lava e fakafāmili ko ia fāmili. Pea koeʻuhi ko ʻetau taimi naʻe fakahoko mai ko e hiva ʻe fai ai hono malangaʻi ko ia ʻo e pekia. Ka ʻoku ou tui lahi ko e ʻikai ke fuʻu lahi e polokalama, talamai ʻoku fai ha hiva. Ka naʻe fai pē fakaongoongo ki he faifekau kia Siaosi Fīnau. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahalo ʻoku loto lelei pē faifekau ke tau fakakakato e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻI heʻene anga pehē ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he faingamālie ko eni, naʻe ʻi ai pē fakaʻamu ʻa e fānau, pea mo e fāmili ke fai hanau fanga kiʻi manatu melie maʻana. Pea ʻoku ou kole atu, ko e manatu melie, kātaki, manatu melie pē ʻe ua, ʻoku mahuʻinga ke fakakakato ʻa e ouau malangaʻi ʻo ʻAni. Pea ka toe ʻi ai ha taimi pea mei ai ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe ʻoatu ai pē faingamālie ke fai ai pē manatu melie maʻa ʻAni. Pea toki aʻu ki he taimi ʻoku fakaʻamu ʻa e fale ni ke fakaʻatā e sino ki faʻitoka, pea te tau ngata pea mei ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ki he kau manatu melie, ʻoku mahuʻinga e malanga ʻo e sino ʻo e pekia, telia naʻa ke toʻo ʻe koe ʻa e taimi kotoa ka tau nounou. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Hangē faingamālie ko eni ki he fānau, taha pē ʻi he fāmili, haʻo kiʻi manatu melie maʻa ʻAni, pea ʻoku ou kole atu haʻo kiʻi manatu melie pē ʻe ua, pea fakakakato leva, tau fakaafeʻi ai pē ʻa e faifekau ke ne meʻa mai ʻo fakakakato e malanga fakaʻeiki ʻo ʻIloleni ʻAni Fīnau ʻi he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala ʻaʻapa kotoa pē ʻoku taau ke takua ʻi he feohiʻanga peheni ʻo e fale ʻo e mamahi, ka ko e feituʻu ke fai ai e nāunau fakaʻosi, ko e ʻuhinga ko e tūkunga ʻo e pekia, pea te u kiʻi talanoa kakato atu. He ko e kiʻi finemotuʻa fakahohaʻa, ko e faʻē eni ʻa e pekia ʻo e ʻaho ni. Naʻa ku fanauʻi ʻa ʻAni ʻi he ʻaho 1 ʻo Siulai ʻo e 1989. Lolotonga ko eni ka naʻa mau ʻi heni ʻi he 1986. Mei he 86 ki he 89, naʻa mau nofo ai he fonua ni, naʻe teʻeki ai pē ke mau pepa. Pea u fanauʻi e kiʻi taʻahine, pea ko e haʻu ʻa e toketā ʻo talamai, ʻomai ho pasipoti, he ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ia mei loto ki he fakakakato ʻo e tohi ʻo e kiʻi taʻahine ko eni ke ke ʻalu mo ia laʻi pepa ki he fale fai lēsisita. Taimi tatau pē ʻoku sio mai e toketā, ʻoku ʻalu noa pē ʻoku loʻimata pea ne pehē mai, ko e hā e meʻa kuo hoko? Toketā, fakamolemole, ko au ʻoku ou fanauʻi e kiʻi taʻahine, ka ʻoku ou ouau he fonua ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku pepa ia ʻaʻaku ke ʻoatu. Ko e pasipoti ʻaʻaku ia ʻe ʻikai ke feʻunga ki hena. ʻOsi ʻova mo ia ia. Talamai ʻe he toketā, tatali te u laka mei he taha ki hē te u foki mai. Ka ko ʻene foki mai, ʻoku ne toʻo mai pepa tisiu ʻa e kiʻi puha pehē, pea ne talamai, faʻē, holoholo he taimi ni pe holoʻimata, pea ke fanongo lelei mai. Ko ʻeku ʻalu ki hē ke fakangofua mai au mei he talēkita mo e ngaahi meʻa fakafalemahaki, ke ʻoatu e pepa kiate koe, mei he ʻaho ni ʻo fai atu. Nofo tauʻatāina, te u faile mo e falemahaki hoʻo pepa ʻo fakafou hoʻo kiʻi kaunanga ko ia. Ko e ngāue ia ʻa ʻAni, pea ʻave leva ʻe he toketā, faile kātoa ʻe ʻAni kimautolu, ne mau ʻi heni he taimi ko eni, ko e toko hiva. Mau pepa kātoa he fanauʻi pē ʻo ʻAni. Mei he ʻaho ko ia mo e fakapapau, pea ko e ʻaho pē ia ʻi he uike hoko mai, naʻe ʻohovale ʻaupito Faifekau ʻIlaisa. Hū atu ki falelotu, kuku atu ki tama, ʻalu ki Lakemba ke lotu, kau talaange, Sia faifekau lulu mai fakafiefia ʻi sio atu kiate koe Noni, ko pea te faifekau. Ko ʻeku kiʻi tama ʻeku mafu mai mo ia. Te u foki mai mo ʻeku kiʻi tama ke lotu. Mei he ʻaho ni ʻo fai atu. Te ma foki mai ki Lakemba ki he lotu. ʻOku ʻi heni e kau faifekau ʻoku nau fakamoʻoni e talanoa naʻa ku fai. Lolotonga ʻeku foki ko eni, ʻoku ou fanongo ʻeku telinga ki he uki ʻo e feingaʻi ʻo e falelotu ke totongi. Ke totongi konifelenisi kae lotu tauʻatāina e kāinga Tonga Lakemba he fonua ko eni. Pea u talaange leva ki he faifekau, ko au ia ʻoku ou loto au ke fai muʻa haʻamau ngāue ki he meʻa ko eni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tokoua ʻite, kuo tuʻu atu e kōmiti ʻa e siasi ke fai ha ngāue pea ke, ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻe naʻe monoʻi atu ai au, ʻoku ou fiemaʻu ke feinga e fani ko ena ke lava, ka tau nofo tauʻatāina. Siʻi ʻalu ʻi he fokotuʻu ke hoko au ko e sekelitali feinga paʻanga ʻa e siasi, ki he ngaahi meʻa peheni ʻa e siasi. ʻOku ʻi heni ʻa faifekau Pine mo Lilieti. Naʻa ku ʻave ʻa eni tautolu, fakatangutu, pea ui, pea u tala ki he kakai kotoa pē, ko ʻeku kiʻi tama ʻoku tōnounou. Pea ko ʻeku kiʻi tama ʻoku fai pē, ka ko ʻeku kiʻi misiona ki he siasi, mou lī ha paʻanga he peleti ʻaʻani, he ko e hā pē ha paʻanga te mou lī hena, ʻe foaki kātoa ʻe ʻaʻani, ke feinga paʻanga e siasi ki he falelotu. Ne tuai e kemo, ʻe mau tā homau moʻua. Ko e kiʻi hiva naʻe manatu ki ai e siasi Lakemba. Come and buy, come and buy some pretty flowers. Kae tangutu ʻaʻani muʻa mo ʻema kiʻi ʻotu matalaʻiʻakau ʻoku ou ʻalu ʻo fakatau mei he māketi. Ke fakatau matalaʻiʻakau ʻaʻani ke totongi e falelotu ʻo e ʻEiki. Pea naʻe lī paʻanga taha kotoa pē. Kae hake tini, siʻi tangutu pē ʻaʻani ʻo kuku e tini. Ka u hiva pē, come and buy, come and buy some pretty flowers. Lava pē he kiʻi tini ko ena ʻaʻani, mo e pretty flowers and selling flowers ʻaʻani, ʻo tā mo tokoni ki he falelotu Lakemba. Ka ʻoku ou fiemālie au ʻaʻani, ʻoku ke ʻalu koe ʻo ʻosi ai e maka ia kuo ʻosi hena. Ka te u foki ki he kiʻi maka ko ia, ke fakamanatu hoʻo selling flowers maʻa e falelotu ʻo e ʻOtua. Faifekau, ko e kiʻi manatu melie ʻa e pongipongi ni, te u foki atu ke lotu, ʻikai ke ngalo ia au ʻema selling flowers, ke u ʻalu atu pē ʻo nofo ki fale tapu ʻo Sihova, ka siʻi pē selling flowers ki ai ʻaʻani. ʻOku ou kole pē ki hoku fāmili kotoa. ʻOua naʻa ngalo ia moutolu ʻoku mou lue fie tangata holo, mou lue fie fefine fonua ni. ʻOsi fanauʻi pē ena kaunanga ko ena. Mou goodbye kia ʻaʻani mo fakamālō, ʻikai ko e goodbye ʻataʻatā. Goodbye mo pehē ʻaʻani mālō. Kuo mau nofo he fonua ni, ko siʻo ngāue, ko ʻeku kiʻi manatu melie pē ia. Fakamālō atu Paula mo Vivi mo ʻofa mai. Mālō ʻaupito ko e kiʻi talanoa pē ki he ngāue ki he kaunanga. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Ko e kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku fakataku atu he feituʻu ni. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi manatu melie ki he kaunanga ʻoku ne fakatātaaʻi kitautolu he pongipongi ni. Ka ʻoku ou fakatulou atu ki taumuʻa mo e fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia ʻo Peʻepa. Leiniana Fīnau. ʻOku ou fie fakafofongaʻi pē kau fefine Matakafā. Kuo hanga ʻe he mahaki fakaʻauha ko eni fakangatangata e fai fatongia ki hono ʻaho. Pea fakamolemole kapau ko ha tōnounou ia ka tapaʻaki. Ka ʻoku ou fie fakafofongaʻi pē ʻofa mai kau fefine kiate koe. Kuo tau fanongo ʻa e ngaahi manatu melie ki he taimi ko eni. Ka ʻoku ou manatu melie he ʻaho ni, ko e pongipongi Sāpate ʻe taha. Kuo mau ō ki mau faiʻanga lotu ʻi Samalitani Lelei, Puipui ʻo ʻosi tuʻu pē ʻa ʻAmi he veʻe hala, ʻi he veʻe holo pē ʻi muʻa. Ko e mau aʻu atu pē. Mahalo naʻa ha meʻa ʻoku kiʻi ʻuhi ki he tangata ʻe taha, naʻe fakamatalili ʻa ʻAmi. Ko e mau aʻu atu ʻo kaila mai ʻAmi. Hai Lili, hai Fite, hai Tonga. Pea sio hake ko Mafoha, ʻai mai foʻi lea fakaoli ia. Ngalo ia mautolu ko e Sāpate ka mau toki mate he kata. Hangē ko e, naʻe pehē natula ʻo ʻAmi. Mau kata. Mau kata ko ia ko e taimi. Manatuʻi ko e Sāpate ka ko ʻetau koniseti. Tau manatu tautolu ke mau motuʻa pē mei motu, ko Fili, e koniseti. Ka naʻe pehē ʻa e kiʻi ʻulungaanga ʻo ʻAmi. Ko ʻAmi, ʻoku ou talanoa maʻu pē ki he fekau. ʻOku māfana maʻu pē hoku loto ʻoku sio ki he father and daughter relationship ʻa ʻAmi pea mo e tangataʻeiki ʻa Sipeli. Tatau ai pē ka ʻita ʻAmi ʻa e kaikaila pea ʻe ʻikai pē te u fanongo tuʻo taha kuo hiki e leʻo ʻo e tamai ko eni. Ko ʻene haʻu pē ʻo tātāʻi ʻulu ʻo ʻAmi. Meʻa fofo malimali. Ka hanga ʻe ia ʻAmi, ʻikai ke toe meʻa. Pea ua ko e lēsoni lahi mei ai. Hala e kiʻi kaunanga ko eni ʻo akoʻi ʻa e meʻa lalahi ʻe tolu. Ko e kiʻi kaunanga naʻe mafu lahi. Ko e kiʻi kaunanga naʻe talēniti ia. Pea ko e kiʻi kaunanga ko eni ko e toʻa moʻoni. ʻOku ou pehē mafu lahi ʻAmi, ʻoku tau fanongo ʻa e lea meʻa ʻa e kau tangataʻeiki faifekau pehē ki he meʻa ʻa e fahu ʻanepō. Ngaahi lea ʻa e kiʻi taʻahine matakāinga, mataʻofa. Fōtunga malimali pea fōtungofua. Hohoi melie maʻu pē. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ʻi he taimi ʻe ʻAmi foaki. Fakatautau tefito ki he kau tuʻu muʻa he lotu, ʻa e foaki ʻofa ʻa ʻAmi kiate kinautolu. ʻOku ou pehē talēniti ia. Maʻu ʻe ʻAmi foaki ʻo e talitali kakai lelei. Pea naʻe ʻikai ke ngalo ha hingoa ia naʻe lea ki he tangataʻeiki faifekau ʻia ʻAmi. ʻOku ou manatu, naʻe fakalele ʻemau malanga fakaʻevangeliō ʻi Bidwill pē. Pea ʻoku ʻi ai nai kiʻi taʻahine ia ai, naʻe faʻa maʻu malanga maʻu pē. Ka ko e faʻahinga hingoa ʻoku faingataʻa ke te manatuʻi. Ē, ko mātuʻa kuo ʻosi tuʻu mai pē ʻa ʻAmi ʻo hello, hi ki he taha kotoa. Pea hi ai pē mo e ui e hingoa. Pea ʻoku ou fie, ma fie hifo atu eni ke ma fakalea he kuo ʻosi ʻi ai mo mātuʻa, pea mo e kiʻi taʻahine. Ka ʻikai foki ke manatuʻi hingoa. ʻOhovale pē pea ka ʻAmi. Hi Kolohinehina. Ko e hingoa e kiʻi taʻahine ko Kolohinehina. Ko e faʻahinga hingoa ko ē ke ʻilo, ka naʻe maʻu ʻe ʻAmi foaki ko eni. ʻA e talitali kakai lelei. Ko e talitali kakai lelei, ʻoku te manatuʻi e ngaahi hingoa. Pea ma hifo leva fakalea. Pea talu mei ai, ʻoku tuʻu pē manatu e hingoa e kiʻi taʻahine ko eni ko Kolohinehina. Ko e ʻuhinga pē, ko e fakamanatu ʻeni. Pea ko e meʻa ʻoku pehē ko eni ko e toʻa moʻoni. Ko e meʻa naʻe lave ki ai e faʻē ko eni ko e moʻoni. Ko e feinga kotoa pē, ka ko eni ʻo langa mai fale lotu lahi. Naʻe ʻikai ke ngata pē loto fale siasi. Naʻe toe aʻu atu ki he ngaahi tui kehe. Ko e manatuʻi naʻa mau lele ki Pulelaʻa. Ko e ʻave fatongia ʻeni. Ko e aʻu ha folau mei Tonga. Ko eni pē eni ʻoku siʻi fai fatongia ai. Pea ko e meʻa ʻoku pehē ko e toʻa ʻeni. He ko e kau toʻa pē ʻoku nau langa e ngaahi fale lotu. Haʻu ʻo talaki ʻeni pōpoaki. Meʻa naʻe lave ki ai e fahu ʻanepō. Naʻa ʻoku meʻa ʻeni vaka. ʻAve ki he kiʻi motu ko ē ko Tungua ko e talaki e ongoongolelei. Ko e kau nangani. Naʻe fakanaunau pē mei manava. He ne hoko ʻeni ko e tāpuaki lahi ki he tokolahi. Uesia ʻeni ʻenau moʻui ki he lelei ange. Pea pehē ko e moʻui e kiʻi kaunanga ko eni, ko e malanga fakaʻevangeliō moʻoni. Ko e moʻui e kiʻi kaunanga ko e hiva mālie. Pea moʻoni e lea e kau pālangi pē, "Action speaks louder than words." Naʻe ʻikai ke malanga lea ʻaʻana, ka naʻe malanga ʻene ngāue. Pea ʻoku tau laukau ai he ʻaho ni. Ne hoko ʻeni ko e kiʻi tokotoko ke ne tokoni ai vaivai. Ne hoko ʻeni ko e kiʻi malaʻekau. Toka kaunanga. Ko e hele fai fatongia. Pea moʻoni e lea hiva. Ko e kolo ko hēvani ko e ʻapi pē kau toʻa. Pea pehē, tangane moʻoni. Ka toka ʻeni he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOku ke lava e fakapuepue hanga atu ki he pale ʻo ikuna. Ko e moʻui tangata. ʻOfa atu. Kole pē ke u fanga atu e ngaahi fakatapu ʻo Sāpate ni. Ke fai mana ko eni, ke fai au ki mana ko eni, ke ki tehina. Ko mautolu fānau, ko mau toko 16. Fakakātoa ko mau toko 16. Ko mautolu ki lalo, toko fā ki lalo. ʻAlu ko e tamai lalahi, mali, ʻenau fili. Ko e toko fā ki lalo. Ko au, ko Peisi, ʻAni, Kelepi. Mau nofo ʻe vaivai. Mo kātaki pē ke u fakamateu ke meʻa ko eni. He kapau te u tuʻu ʻo fai ha manatu lelei, he kapau mo ʻAni, ʻe ʻosi pē ʻaho ni. ʻE ke ʻosi manatu lelei. tough. Pacey was the colorful one. Ani was free. She was free to everyone. And Kelepi was our little slave. Ko au, ʻoku ʻi ai ʻeku fānau ʻe toko fitu. Pea naʻe fāʻeleʻi kātoa ʻeku fānau. Ko Siani ʻe toʻutama ʻeku fānau. Pea te pehē ko ʻene, ʻosi pehē ʻa Ani, naʻe ʻikai lava pē ʻo fai ʻeku kiʻi fānau. ʻAmusia ʻeku kiʻi fānau, siʻi tokoni mai ʻa Ani. Ani, talu hoʻo puli mo ʻenau ngaahi koviʻi au. Ngaahi koviʻi ʻa e tamaiki lalahi. Aʻu ko Ani ʻo ngaahi nautolu ʻoku nau angakovi mai kiate au. The last few moments, Ani was in hospital. For those that don't know, my older sister Kaylene was more of a mum to Ani. When we were growing up, Mum and Dad worked. Mum had three jobs. Dad worked around two jobs. It was Kaylene that looked after us little ones. But Ani was Kaylene's, he was her little heartbreaker. Ko e kiʻi manatu melie if I was in, fekauʻaki mo Ani. 'Cause I have so many kids, my time in Ani's last few months was focused on them 'cause they're so little, my kids. But this one time, like, Kaylene hangē, like, she wouldn't stop going to hospital. Hangē, you know, it was different. It was just different. And I didn't get to spend as much time as I should have, Ani. Every time we called, and I said, "I'll come, I'll come," and I never showed because Lini was there. I'm sorry, Ani. I'm so sorry. But when Lini was looking after her, she was so mean to Lini. Because I call Lini and Lini would say, "Man, she's so mean to me, she's so mean to me." Ka ko e kiʻi ʻasi atu pē, she's like, "Oh, hi, Nanny." And she would, like, smile. And I said, "Lini, so make her kākā, she's ʻitaloi with you." Thank you, Ani. 'Cause even to your last breath, you still sacrificed. You sacrificed for us siblings, for Mum and Dad, for the church and the community, and anyone that crossed paths with you. Wear your crown with pride, Ani. Your battle is won. And I'm sorry if there was anything that I did wrong as playing a part in my role as a big sister to you. Please forgive me, Ani. Everyone says I'm the mean one, but I'm not, Ani. Don't listen to them. You know, they always say that God takes the good and leaves us. So I think we need to catch up. There's something we're missing out on. I will never question God, Ani, why he took you and why he needed you and Lepi. Now that you and Lepi have gone, me and Pacey are the little ones now. I hope that me and Pacey do a good job as much as you and Lepi did. Watch over Mum and Dad, honey. They're not taking this too well. But from the bottom of my heart, I love you so much. And thank you for loving my kids the way you did. ʻAloha koe, honey. So I have to fetakai with the older ones. They're so mean, honey. Talu hoʻo ʻalu, and they said, "Kapau naʻe ko ʻEleni he mahalo te mau hola mautolu ia." But, you know, you might be gone, honey, but it's the memories that we have that will last a lifetime. Mālō ʻaupito. Fakamolemole atu, ʻoku fakamālō lahi atu ki he manatu melie ko ē ʻoku tau fanongo ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e taimi pē eni naʻe fakaʻamu ke fakakakato ai e polokalama manatu melie, ke aʻu ki he 9:30 kuo lava. Ka ko eni kuo tau aʻu he taimi ni ki he 9:30, ʻi heʻene faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai e tangataʻeiki faifekau ke fakamolemole kae fakakakato ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Pea ka hili ia, fiemaʻu pē ʻe ʻAsipeli, ka lava ʻa e malanga fakaʻeiki ʻoku ʻi ai ha taimi, ko e taimi ko ē ʻe mavahe ai ʻa ʻAni pea mei heni, ʻoku fiemaʻu ko e laine ʻe 11, ko e 12 ʻoku fiemaʻu kei malaʻe ʻa ʻAni. Pea ka hili ʻa e malanga fakaʻeiki ʻoku kei ʻi ai ha taimi, pea ʻoku fiemaʻu pē ʻe ʻAsipeli ke hokohoko atu pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e fānau pea mo e fāmili, fai ha manatu melie kia ʻInoleini ʻAni. He faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ia maʻa e tangataʻeiki faifekau ke ne fakakakato e polokalama malanga ʻo e ʻaho ni. Mālō. Saame 34 pea mo e veesi 18. ʻOku ʻafio ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku loto mafesi, ʻoku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafuafua. Psalm 34:18. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e Vunivalu ʻoku ne ʻafio ʻi loto tatau. ʻA ko ʻImanuela, ʻoku ʻi heni hono laumālie he pongipongi ni. Tapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo haʻa lotu. Tapu atu kia Vaʻa Tuʻi Tonga, ʻApisia ʻe ʻA pea mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he pekia ʻoku ne ʻepa. Tapu atu ki he taumuʻa. Fakatapu atu ki he tamai pea mo e faʻē. ʻOatu e fakatapu ki he ʻulumotuʻa, ongo fāmili. Pea tomuʻa ke aʻu atu e fakatapu ki he tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapu ai he pongipongi ni. Tala mo kāpui, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻE taha pea mo e motuʻa tuʻa ni, ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo hono talitali lelei ʻa kimoutolu ʻi he pongipongi ni. ʻOku laveʻi pē ʻe niʻihi ʻoku meʻa mai pē mei he ope, pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, pea pehē ki he fonua ni. Tomuʻa ke fakafofongaʻi atu ʻa e faifekau, Pea mo e fāmili ʻa e talitali fiefia mo e loto māfana kiate kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai he pongipongi ni. Hangē ko e ngaahi laulea kuo tau fanongo ki ai, ʻo hanga ʻe he Kōviti-19 ʻo fakafeʻātungia e moʻui nōmolo ʻoku tau anga maheni ki ai. Neongo ia, tau fekauʻaki pē ʻi he lotu, ʻi heʻetau fakakafakafa ʻo hoki tonu ʻi hotau fāmili he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē mahalo ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻia kimoutolu ne kei manatuʻi. Mahalo pē ʻa Sipeli mo ʻAlanoni. ʻI he 2010, naʻá ku kei fōtua pē mei Nuʻusila. Pea mau lele mai mo ʻemau kiʻi kau hiva. He naʻa mau fakatau falelotu ʻi he faiʻanga lotu ko eni ko Misipa ʻi Nuʻusila. ʻO fai ʻemau feinga paʻanga ʻi ʻAositelēlia ni he 2010. Pea ne fakahoko mai ʻe ʻAlanoni mo ʻAsipeli, ʻomai ha faingamālie ke fai ha kiʻi koniseti ke tokoni atu ki he ngāue. Pea hangē ko e ngaahi manatu melie kuo tau fanongo ki ai, ne fakahoko ʻemau koniseti he pō ko ia. Pea ko e founga tatau pē, ne ʻomai e kaunanga ni ʻo fakatangutu ʻi muʻa. Pea fai e ngaahi hiva he pō ko ia. Tānaki e paʻanga. ʻI he ʻaho ni kuo ʻosi totongi ʻosi e falelotu ko eni. Naʻe kau e kakava ʻo ʻAni ʻi hono totongi e fale maama ko eni. Pea ngaahi lea ʻoku tau faʻa fanongo ai, ngāueʻaki he putu. Pea ko e fōtua mei ʻo sio mai ʻoku tohi ange ʻi muʻa hē, Gone but not forgotten. ʻAni, mohe ā. Ka ko e ngaahi ngāue ʻoku tuʻuloa ia. ʻIkai ha taimi ʻe ngalo ia. Ngaahi ngāue ʻaonga, ngaahi fale hūfanga, moʻui e ngaahi laumālie, teuteu ki ha ʻaho tau toe feʻiloaki he ʻapi ʻoku teuteu ʻe hotau Tamai. Ko ʻetau lotua mo e fakaʻamu fāmili he pongipongi ni. Ko e hā e folofola kuo teuteu ʻe he tangataʻeiki faifekau, ke hoko ia ko ha tāpuaki, hoko ia ko ha fakanonga, hoko ia ko ha ʻamanaki ʻi he pilikimi ʻoku tau fai he moʻui ko eni. Kātaki pē te u kamata ʻaki ha lotu, kae pehē fakaafe ke mou kuikui, te u taki muʻa ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko ho huafa ko Fakaofo, ko ʻImanuela ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻe lotu ki ai ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope. ʻA e ʻAfiona naʻe lotu ki ai ʻemau ngaahi tamai talu pē pea mei tuai. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua moʻui te ne fakauouaʻi ʻa e ʻAfiona. He ko koe pē ʻoku tālolo ki ai ʻa e meʻa moʻui he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Fakaofo maʻu pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻI he pongipongi ni heʻikai te mau hanu pe te mau lāunga. Te mau lea pē fakafetaʻi pē maʻu koloa. ʻIo, ko Sihova pē naʻa ne foaki. Ko Sihova pē ʻoku ke toʻa. Mau tangutu pea mau fanongo ʻi he ngaahi fua fatongia fakafeangai ʻa e kiʻi kaunanga ni. Mau manumanumelieʻia ʻi he koloa fakaofo naʻa ke hanga ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili. Lave ai e fonua, monūʻia ai pea mo e siasi. ʻI he pongipongi ni ʻoku mau lea fakataha pea mo e Saame. ʻIa ko homau loto kuo mafesi. Ko homau laumālie kuo mafoafoa pea kafu. Pea tuku pē muʻa ke mau tangi. Taumaiā ko ha folau ki motu kae toe foki mai. ʻE fakafetaʻi pē homau laumālie he naʻa ke tuku taimi ke fai ai e feohi pea mo e kaunanga ko eni. Taʻu eni ʻe 32 ʻa hoʻo fakakoloa ki he fāmili, fonua pea mo e siasi ʻa e laumālie ko eni. ʻI he pongipongi ni mau tuʻu pea mau taʻataʻalo ʻia ʻIloleni ʻAni Fīnau. Mohe ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOku mau tolo ʻene moʻui pea mo toe. Teuteu ʻemau moʻui. ʻE tala ʻe he folofola ʻe ʻaho te ke foki mai ai. Ka ko kinautolu kuo pekia he ʻEiki hangē ko ʻIloleni ʻAni, te nau fakafetaulaki he ʻatā. Pea ko e fakaʻamu ʻEiki ke mau tali ʻa e ʻAfiona, mau kaungā teuteu he pilikimi ko eni. Ki ha ʻaho ke foki mai ai, mau toe feʻiloaki pea mo e kaunanga ni ʻi he ʻapi nāunauʻia kuo ke teuteu. ʻE tāpuekina mai ʻEiki ʻa e fahu, ʻulumotuʻa, tamai pea mo e faʻē, e fanga tuongaʻane mo e fanga tehina. ʻOmi ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Tuku pē ke hiki atu ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. Ko koe pē te ke fakanonga e tahi ʻoku fonu ʻi he faingataʻa. Faifekau ē pea mo e mānava ʻamanaki ke tō he pongipongi ko eni. Fakakoloa kiate kimautolu. Kae tuku ke hoko ia hangē ha lolo, huaʻi ki ha tahi nonga. ʻE mau maʻu ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie lolotonga e taimi e faingataʻa. Toenga e ngaahi polokalama e ʻaho ko eni, ʻo aʻu ki hono fakaheka ʻa e meʻa fakaʻeiki ki hono ʻapi tataliʻanga. Fakalaulau ʻa natula, ʻo faingamālie e ngaahi meʻa kotoa. Pea tuku ke aʻu atu e lotu e pongipongi ni ki he ope. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakaʻamua ke nau ʻi heni he pongipongi ni. Tuku ho Laumālie fakanonga, fakafiemālie ʻe aʻu atu kiate kinautolu. Tuku mai ʻEiki hamau tāpuaki he pongipongi ni. ʻI heʻetau feʻao pea mo koe ʻi he ouau e pongipongi ko eni. Mau kole kotoa ʻi he mālohi ʻo Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ko e faingamālie ko eni ke fakahoko ai e hisitōlia kia ʻIloleni ʻAni. Mālō. ʻE Sīsū, ko e maama moʻoni ia. Faʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. Fakatapu heni ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Fakatapu atu heni ki he fahu. Fakatapu ki he faifekau. Fakatapu atu ki he hoa faifekau, pehē ki siʻono kau tokoni. Fakatapu makehe heni ki siʻi sino ʻo e pekia. Pea ʻoku ou kole ke fakamānumanu ʻa fonua, he talaʻapa ʻo e feohiʻanga mamahi ni. Kae tuku ke u talangofua pea ʻofa ke ʻatā ʻo e kiʻi finemotuʻa taʻeʻilo ko eni, ke ʻoatu pē ha kiʻi konga siʻi ʻo e piokālafi ʻo e pekia ʻi Loleni ʻAni Fīnau. Ko e hingoa kakato ʻo e pekia ko ʻIloleni ʻAni Fīnau. Naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 1 ʻo Siulai ʻi he 1989 ʻi he Royal Hospital for Women ʻi Paddington, Australia. Naʻe tupu ʻa ʻIloleni ʻAni Fīnau ʻi he ongo mātuʻa ko ʻAsipeli Vea Fīnau Nonu ʻo Haʻafeva Lulunga mo Haʻatoʻu Haʻapai. Naʻa ne faʻē ko ʻAlanoni Kaufusi Fīnau ʻo Makave, ʻo Loʻua, pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. ʻOku tupu ʻa ʻIloleni ʻAni ʻi he fānau Ko e lahi ko ʻIvoni Likiō kuo ne mamaʻo atu. Suliana Fīnau, Faifekau Pāmini Fīnau, Faifekau Sau Fīnau, Suli Fīnau, Keiline Voiika, Siale ʻUvea Fīnau, Lieni Joy Fīnau, ʻOsipeti Fīnau, Lemeki Fine Folaumoetuʻi, Paea Folaumoetuʻi, ʻEleni Swintila Māsila, Kava ʻi Sydney, ʻAsipeli Fīnau, pea mo ʻIloleni ʻAni Fīnau ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakataha mai, pea ko e siʻi taha ʻo Kelepi Fīnau kuo ne mamaʻo atu. Te u lave ki he malaʻe ʻo e ako. Naʻe ako ʻa ʻIloleni Fīnau ʻi he ʻapiako ko Caroline Chisholm ʻi Merrylands, Holroyd. Naʻe aʻu ʻene feinga ako ki he tumutumu ʻo e kalasi, ʻa ia ko e Year 12, ʻi he kiʻi ʻapiako naʻe ʻi ai. Naʻa ne maʻu ʻene ngaahi certificate ne foaki ki ai ʻene ngaahi, ka naʻe foaki ʻe he fāmili ʻa e mataʻitohi fakalāngilangi kia ʻAni, ko e talangofua ki he ngataʻanga. Naʻe ngāueʻaki ʻe ʻAni ʻa e ʻilo mo e poto naʻa ne maʻu ʻi he faʻahinga potu pē te ne ʻi ai. Naʻe hoko ko e tāpuaki ha feituʻu pē ʻe fononga ki ai ʻa e kaunanga ni. Ka tala ki ai ha fekau ke fakahoko, ʻoku tuku taimi ʻa ʻAni ke ne fakahoko ʻa e fekau ko eni, ka ʻi heʻene taimi pē ia ʻaʻana. ʻOku faʻa tala ʻi he kātoanga, taimi ʻoku fai ai ha kātoanga, mali, faiʻaho, pe ko ha reunion, ʻa e lolotonga pē ʻene fiefia, ko e taimi ke mau foki ki ʻapi. Te mau loto mamahi kimautolu lalahi, kae siʻi fiefia pē ʻa ʻAni ia, ko e hā pē ha meʻa ʻoku tala atu ki ai ke fai. Naʻe aʻu ki he taimi kuo ne siʻi fokoutua ʻa ʻAni ʻi he palopalema ki hono vaʻe, pea ʻi ai e ngaahi tala tuʻutuʻuni mei he falemahaki kuo pau ke tuʻusi hono kiʻi vaʻe. Naʻe fai e lotu mo e feinga mo e kole ki he ʻOtua ha meesi mo ha tokoni ke ʻoua naʻa lava fakahoko eni. Ka fakafetaʻi naʻe tali lotu ʻa e ʻOtua. Tali lotu ʻa langi e ngaahi lotu hūfia kotoa pē naʻe fai ki ai. Lolotonga lolotonga e tautaufa e mamahi mo e faingataʻa ʻo e fokotuʻutuʻu, naʻe tofanga ai ʻa ʻAni pea kona ʻene moʻui ʻo toʻe mo langa ʻi he taimi kotoa pē. ʻIkai faʻa laua e tafe ʻa siʻono loʻimata ʻi he ngaahi tafa mo e ngaahi huhu mo e ngaahi faitoʻo ki siʻono sino. Ka naʻa mau fakakolekole pē, ʻAni, ʻAni, please, inu pē muʻa. ʻAni, ʻAni, please, folo pē muʻa. Ngaahi foʻi ʻakau. Pea ko siʻene lea hake pē, okay, okay, Nini, okay. Naʻa ne folo pē mo e ʻalu noa siʻono loʻimata ʻi heʻene foʻi. Ka naʻe talangofua pē ki he kole mo e tuʻutuʻuni naʻe fai ki ai. Naʻe lahi hono ngaahi manako. Ka naʻe tautautefito ki he hiva mo e lotu. Ko e kiʻi hiva manako ʻo ʻAni, ko Te u hiki ʻa hoku leʻo. Fai atu ʻa e fakamālō. Lea ʻo ʻeku hiva. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. ʻIkai te u toe lave ki he ngaahi ngāue kuo lava, kuo ʻosi fakakakato ia e ngaahi manatu melie ki he kaunanga ni. Ka ko e kiʻi fakalotolahi pē ʻa ʻAni ki he fāmili mo kinautolu pē naʻa nau ʻiloʻi. Mālō siʻomou ʻofa ʻiate au. Mālō he meʻa kotoa. Mou nofo ā kau ʻalu, he kuo kakato ʻeku misiona, ko e talangofua ki he ngataʻanga. Pōpoaki fakamāvae ʻa e fāmili. Kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu talu mei hoʻo fanauʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻAni, ʻe Loleni ʻAni Fīnau. Heʻikai pē te ke ngalo ʻi heʻemau ngaahi moʻui takitaha. Lava ʻAni e nonga mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ka mau feinga atu ke tau feʻiloaki ʻi ha ʻaho ʻamui. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Mālō. Kole fakamolemole atu. Fetōʻaki e fatongia ʻo e pongipongi ni. Kole atu ke faingamālie ko eni ki miniti pē 5 ʻo ʻoatu kiate kimoutolu. ʻI he ongo mātuʻa pea mo e faifekau, fahu, tautolu ki fale ni, tau feʻiloaki muʻa pea mo ʻAni, tāpuni puha, kae fakakakato e fatongia. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻatā muʻa ke fai feʻiloaki he taimi ni, vaʻa taimi ko eni, ko e toenga ko ia, ʻange ki he faifekau. Mālō. ʻOiauē. ʻOiauē. Ko Mona Lilivia, Lilivia ke tau McDonald, ke tau ani. ʻOiauē. Tuku pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻetau ouau fakaʻosi, fakamāvae, pea mo ʻIlo Leini ʻAni Fīnau, kuo fakahoko ʻe he ʻEletā. Pea maʻu e faingamālie ke u fai ai ʻa e ʻomi ha pōpoaki fakaʻosi ʻo ʻetau fakaʻapaʻapa, ʻo ʻetau fakamāvae, pea mo e kaunanga ko ē. Pea mei he kamata mai ʻa e ngaahi failotu ʻi he ngaahi uike kuo hili, pea pehē mai ʻo aʻu mai ki ʻanepō pea mo e ʻaho ni, ʻa ʻetau fanongoa e ngaahi pōpoaki fakalaumālie, ʻa e ngaahi manatu melie ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue naʻe fai ʻe he kaunanga ko eni. Pea kuo ne mohe ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻEiki, he kuo lava hono ngaahi fatongia. Naʻe tau fanongo ki he ngaahi manatu melie ʻa ʻene ngaahi fatongia naʻe fakahoko ki he fāmili, ʻo kau ai ʻa e nofo ʻi he fonua muli ko ē. Pea tau fanongo pea mei he kau faifekau, pea pehē ki he ngaahi manatu melie ʻo fekauʻaki pea mo ʻene ngāue tokoni ʻi he ngaahi feinga paʻanga ʻa e siasi, ʻa e fonua, pea ki Tonga, ʻi ʻAositelēlia ni, pea aʻu ki he ngaahi feinga ki he langa ʻo e fale maama ʻo e siasi ʻi ʻAositelēlia ni, naʻe kau ʻaʻana ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻo e falelotu ʻo Lakemba, mo e ngaahi feinga paʻanga pea mei Tonga, tau fanongo naʻe ʻi ai e vaka, ʻa e ngaahi falelotu, ʻa e ngaahi ʻapiako. Pea ʻoku pehē ko e ngaahi tokoni ko eni mo e ngaahi ngāue ʻaʻana, ngaahi ngāue ʻaonga ko eni, naʻe faingofua ia ki ai. He naʻe hangē pē ko ia naʻa tau fanongoa, naʻe tangutu pē ʻaʻana ia ʻi ha sea. ʻIkai ke toe fiemaʻu ia ke hangē ko kitautolu ke tau hiva pe te tau fai ha faʻahinga koniseti. Ka naʻe ʻomi pē ʻa e kakai ʻo tokoni, pea fai ai ʻa e tokoni lahi, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō ki he kaunanga, neongo ʻoku ne mohe pē pea ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻa e ngaahi talanoa ʻoku tau fai. Ka ʻoku tau fanongo ki he ʻaonga pea mo e ngaahi talanoa, mo e ngaahi tokoni ʻa e kaunanga ko eni ki he ngāue ʻa e ʻEiki ʻi he tapa kotoa pē ʻi Tonga ʻo aʻu mai ki ʻAositelēlia, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he meʻaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili ko ē. ʻOku ou ʻilo ko e ngaahi momeniti siʻi pē mei heni te tau fakamāvae pea mo e kaunanga. Pea ʻe ʻalu e kaunanga ʻo mohe ki hono ʻapi tatali, pehē ʻe he pēteliake ko Siope, ko faʻitoka ʻa hoku tataliʻanga, ʻo tali ai ki hono ʻEiki. Ka neongo pē ʻoku ʻi ai ʻa e loʻimata, ʻoku kafo ʻa e moʻui pea ʻoku ongo ʻa e māvae, koeʻuhi ko e ʻofa vivili ki he pekia ʻa Sipeli pea mo ʻAlanoni pea mo e fāmili hono kotoa pē. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tau manatuʻi ʻoku lahi ange pē ʻofa ʻa Sihova. Tau ʻofa, ka ko Sihova ʻoku lahi ange ʻa ʻene ʻofa. Pea Tuku pē muʻa ke tau ʻomi pē ha pōpoaki pea mei heʻene folofola ke hoko ia ko ha fakanonga ʻi he teu māvae ʻoku fai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Kimuʻa ke mau talanoa ki hoʻo folofola, ʻoku mau ʻilo ko koe ʻa homau ʻEiki, ko koe ʻoku ʻomi ʻa e nonga mo e fiemālie, lolotonga ʻoku ʻi ai ʻa e taufa ʻoku tō pea hake ʻa e peau ʻi homau loto fale, ʻa e fakafetaʻi pē kuo ke ʻomi ʻe koe ʻa e ʻamanaki. Pea tuku muʻa ke ke folofola mai kiate kimautolu, fāmili ʻa e ʻAlo, ʻia Sīsū ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kaveinga ʻoku toʻo ke hoko ia ko ha pōpoaki ke tau māvae ʻaki pea mo e kaunanga, ʻIlo Leini ʻAni Fīnau. Pehē ʻe he kaveinga ko eni, ko Sīsū, ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko Sīsū, ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko e ha tangata ʻevangeliō ʻiloa ʻo ʻAmelika, ko Dwight Moody. Ko e ha talanoa fekauʻaki mo e talavou, mo e tangata ko eni neongo kuo ne ʻosi mālōlō. ʻI heʻene kei siʻi, ʻi heʻene hū atu ke ne kamata ʻa e ngāue fakafaifekau, heʻene kei talavou. Naʻe fakahoko mai kiate ia, ʻoku fai ʻa e putu pea ko ia te ne hanga fakahoko ʻa e putu ko ia. Pehē ʻe he talanoa naʻe foʻofoʻou ʻa e talavou ki he ngāue fakafaifekau. Pea naʻa ne hohaʻa tuʻu ko e hā e meʻa te ne fai. Pea pehē leva ʻe he talavou ko eni, te u lau e kosipeli, he ʻikai ke ʻi ai haʻaku fehālaaki kapau te u hanga pē ʻo ngāueʻaki, pea u fai ʻa e fatongia te u fai, ʻo tatau pea mo e fatongia naʻe fai ʻe Sīsū. Te u vakai ki he kosipeli ko e hā e malanga putu ʻa Sīsū naʻe fai ʻi heʻene kei māmani, pea te u ngāueʻaki ia ke u fai ʻaki ʻa e putu ko eni. Ne fekumi ʻa e talavou ʻi he kosipeli. Pea naʻe ʻikai ke ne maʻu ʻe ia ha malanga putu ʻa Sīsū. He ko e putu ʻe tolu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, naʻe hola mate ia. Naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū ia ʻa kinautolu ko eni naʻe mate. He koeʻuhi, he ko Sīsū ko e toetuʻu ia pea mo e moʻui. Pehē ʻe he tohi ʻa Sione vahe 11 veesi 25. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni. Ko Sīsū ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Neongo ʻoku ongo ʻa e māvae, neongo he ʻikai ke toe fanongoa ʻa e leʻo ʻo ʻAni. Neongo e ava e sea naʻe tangutu ai ʻa ʻAni, pea he ʻikai ke tau toe lava ʻo talanoa kiate ia. ʻA e tamai, ʻa e faʻē, ʻa e toenga ʻo e fāmili. ʻA e hanga ʻe he folofola ʻo fakamanatu heni kiate kitautolu mei he kaveinga ʻo e ʻaho ni, ke tau manatuʻi maʻu pē ko Sīsū ko e toetuʻu ia pea mo e moʻui. Ko e putu ʻe tolu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e putu ʻuluaki, ʻoku ʻiloa pea ʻoku malanga, pea ʻoku tau fanongoa e talanoa ko eni ʻi he ngaahi lautohi faka-Sāpate. Ko e putu ko ē ʻo Lāsalosi. Talamai naʻe puke ʻa Lāsalosi. Pea feinga ʻa Mele pea mo Maʻata ʻa e ongo tuofāfine ke tala kia Sīsū. Talamai ʻe he folofola naʻe fakahoko atu kia Sīsū, naʻe kei hoko atu pē ngāue fakamisinale ʻa Sīsū ia ʻi ha ʻaho ʻe ua kehe. Pea talaange ʻe Sīsū ki he talafekau, ko e mahaki ko ena ʻoku puke ai ʻa Lāsalosi, ʻe lelei pē ia ki ai. Pea ʻi he fakahoko atu kia Mele pea mo Maʻata, ʻo na fiefia ʻoku hangehangē ʻoku fakahoko pē ʻe Sīsū e moʻui pē hona tuongaʻane. Ka naʻe ʻalu pē ʻa e taimi mo na sio ki he tō lalo ʻa hona tuongaʻane ʻo maʻu, ʻo mole ʻa ʻene moʻui. Ko e fakakaukau ē ʻiate kinaua, ko Sīsū eni ʻoku ʻaʻahi maʻu pē ki heni, ʻoku tau kai maʻu pē pea mo ia, tau feohi mo ia. Pea hoko e taimi faingataʻa fakahoko atu kiate ia, ʻikai ke haʻu, ko eni kuo mālōlō ʻa Lāsalosi. Tau ʻilo e taimi naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ʻi heʻene kei mamaʻo, naʻe ō atu e ongo tuofefine ko eni mo e lea tatau pē, talaange, kapau pē naʻa ke ʻi heni, naʻe ʻikai ke mate homa tuongaʻane. He ko e lea ia ʻoku fai ʻe māmani kotoa pē, pea mo e ngaahi fāmili kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻa e mole ʻi he fāmili, kapau pē naʻe ʻi heni ʻa Sīsū, heʻikai ke hoko ha meʻa pehē. ʻOku talamai, naʻe ʻave ʻa Sīsū ki faʻitoka, pea naʻe talaange ʻe Sīsū ke toʻo ʻa e maka, pea folofola atu ʻa Sīsū kia Lāsalosi, pea tuʻu mai ʻa Lāsalosi ʻo ne moʻui. Folofola ʻa Sīsū, Lāsalosi, tuʻu mai. Ko e ʻuluaki putu ia naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, naʻe ʻosi e ʻaho ʻe fā hono tuku ʻa Lāsalosi ki faʻitoka, ka naʻe folofola atu ʻa Sīsū ke tuʻu mai, pea tuʻu mai ʻa Lāsalosi. Ko e putu hono ua naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Luke vahe 7. Talamai naʻe haʻu ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ākonga ki he kolo ko eni ko Neini. Pea heʻenau ofi atu ki he kolo, kuo fata mai ha putu. Pea ko e putu ko eni ʻoku talamai ʻe he folofola, ko e tama pē ia ʻe taha ʻa e uitou. Pea naʻe muimui mai pē ʻa e uitou ko eni pea mo tangi. ʻOku talamai ʻe he folofola kiate kitautolu ʻi he tohi ʻa Luke vahe 7, veesi 12, ʻoku ne fakamatalaʻi mai pea kuo ofi ia ki he matapā ʻo e kolo, vakai naʻe fata mai ki tuʻa ʻa e tangata mate. Ko e tama pē taha ʻa ʻene faʻē. Pea ko e fefine ia kuo mate hono husepāniti. Pea naʻe ʻiate ia e tokolahi ʻo e kolo, pea kuo mamata ki ai ʻa e ʻEiki pea manavaʻofa kiate ia, ʻo ne pehē, ʻOua ʻe tangi. Talamai ko e fata mai ko eni ʻo e tama ko eni ʻa e uitou. Naʻe mamata ki ai ʻa Sīsū ki heʻene tangi pea talaange ʻe Sīsū, ʻOua ʻe tangi. ʻI he veesi 14, he tohi ʻa Luke vahe 7. Pea haʻu ia ʻo ala ki he fata, pea tuʻu pē ʻa e kau fata. Pea pehē ʻe ia, Talavou, ʻoku ou pehē kiate koe, tuʻu hake. Pea nofo hake ia, ʻa ia naʻe mate. Pea ʻalu atu ia ʻe ia ki heʻene faʻē. Talamai heni ʻe he folofola kiate kitautolu, ko e putu eni hono ua. Ko e talavou eni ia kuo mālōlō, pea ʻosi ʻa e ngaahi ouau ʻa e fāmili, pea kuo fata mai eni ia he hala ke ō ki faʻitoka. Ka tangi pē ʻa e faʻē, talamai naʻe manavaʻofa Sīsū. Talaange ʻe Sīsū ki he faʻē ko eni, ʻOua te ke tangi. Pea ala Sīsū ki he fata, pea ne pehē ki he talavou, ʻOku ou pehē kiate koe, ke ke tuʻu hake. Ko e talanoa ʻo Lāsalosi naʻe folofola atu ʻa Sīsū ʻosi faʻitoka ʻa Lāsalosi. Ko e talanoa ko eni ʻo e tama ʻa e uitou ʻo Neini, naʻe kei fai e fononga ia fakahaʻele ke ō ki faʻitoka. Pea ko e putu leva hono tolu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, ko e ʻofefine eni ia ʻo e tangata pule ʻo e falelotu ko Sailosi. Talamai naʻe haʻu e tangata ko eni kia Sīsū, ko ʻene Feinga ke tokoni ange ʻa Sīsū ki he puke lahi ʻa hono ʻofefine. Pea ʻi he puke ko eni hono ʻofefine, lolotonga ʻene fai feinga ke kole ʻa e tokoni kia Sīsū, talamai ʻoku haʻu ha tokotaha pea mei hono ʻapi ʻo talamai ʻoua te ke toe hohaʻasi ʻa e ʻEiki, he kuo mate ʻa hoʻo ʻofefine. Talamai he veesi 49, pea naʻe lolotonga ʻene lea mo ʻene haʻu ʻa e tokotaha mei he fale ʻo e pule ʻo e falelotu ʻo ne pehē kiate ia, kuo pekia hoʻo ʻofefine, ʻoua naʻa ke fakafiuʻi ʻa e ʻEiki. Ka kuo fanongo ki ai ʻa Sīsū, pea lea ia ʻo pehē kiate ia, ʻoua te ke manavahē. Ke ke tui pē, pea ʻe fakamoʻui ia. Pea kuo haʻu ia ki he fale, naʻe ʻikai te ne tuku ke hū ki ai ha taha, ka ko Pita, Sēmisi mo Sione. Pea mo e tamai, pea mo e faʻē ʻa e taʻahine. Pea naʻa nau tangi mo tangi laulau kotoa pē, koeʻuhi ko ia. Ka naʻe pehē, ʻoua ʻe tangi, he ʻoku ʻikai mate ia, ka ʻoku mohe pē ia. Ka naʻa nau kakata manuki kiate ia, ko ʻenau ʻilo kuo mate ia. Pea ne tuku ʻakinautolu kotoa pē ki tuʻa. Pea puke hono nima ʻo ne ui ʻo pehē, taʻahine, tuʻu hake. Pea naʻe toe haʻu ʻa e laumālie. Pea tuʻu hake leva ia. Pea ne fekau ke ʻoatu haʻane meʻa ke kai. Ko e putu ē hono tolu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Naʻe fakamahino pē ʻe Sīsū, ko ia ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui, ʻi he kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Te tau vakai ki he ngaahi talanoa ko eni ʻo fekauʻaki mo e putu ʻe tolu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakamoveteʻi ʻa e ngaahi putu ko eni he naʻa ne fakamoʻui ʻe ia ia ʻa e putu kotoa pē. Naʻa ne fakamoʻui ʻa Lāsalosi, ʻosi e ʻaho ia ʻe fā hono tuku ʻa Lāsalosi ki faʻitoka. Naʻa ne fakamoʻui e tama ʻa e uitou, kuo fai e fononga ia ke ō ki faʻitoka, ke fai ʻa hono telio ʻa e tama ʻa e uitou, fakamoʻui ia ʻe Sīsū. Pea aʻu eni ia ki he ʻofefine ʻo e pule ʻo e falelotu ʻa Sailosi, toki mate pē ia honau ʻapi, kuo fakamoʻui ia ʻe Sīsū. Ke fakamahino pē kiate kitautolu, ko Sīsū ko e toetuʻu ia pea mo e moʻui. Pea ʻoku tatau ai pē ia pe ko e hā hono fuoloa hono hūfia e mate hotau ngaahi fāmili, pe ko e hangē ko ʻetau fakataha ʻi he ʻaho ni e mohe ʻa ʻIlo Leini ʻAni. ʻOku mohe ia heni mo kitautolu pea te tau māvae, te tau ō ki faʻitoka. Pea ʻoku tau fai fononga ki faʻitoka, hangē ko e fai fononga ko eni ʻa e uitou. Pe ko e tuku ki faʻitoka ʻosi ha ngaahi ʻaho. Ka ʻoku fakamahino pē ʻe he folofola, tatau ai pē ia pe ko fē ia e feituʻu, ko ʻapi, pe ko e fai fononga he hala ki faʻitoka, pe ko e ʻi faʻitoka. ʻOku ʻi ai e mafai ia ʻo Sīsū Kalaisi. Fakaʻotua ia ʻoʻona, he ko ia ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Te ne malava ʻe ia ia fakamoʻui ha taha pē, ʻi ha feituʻu pē, ʻi ha faʻahinga taimi pē. Talamai he tohi ʻa Sione, vahe 5, veesi 28 pea mo e 29. ʻOua naʻa mou ofo ai, he ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi tanuʻanga. Pea te nau ʻalu atu ko kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻo e moʻui, mo kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. Talamai kiate kitautolu, ko e meʻa eni ia ʻomai he Kosipeli, tohi mai ʻe Sione ʻi he folofola, vahe 5 veesi 28 pea mo e 29. ʻOua te tau ofo he ʻe ʻaho ia ʻe fanongo ai ʻa ʻAni ia ki he leʻo ʻo Sīsū. ʻE fanongo hotau ngaahi ʻofaʻanga ʻoku nau mohe ʻi he tanuʻanga ki he leʻo ʻo Sīsū. Pea te nau toe tuʻu hake, Pea hangē ko e ngaahi pōpoaki ʻoku tau fanongo ai, talaʻofa ʻe he ʻOtua ē te ne hāʻele mai ʻo ʻave ʻa ʻene kakai ki hēvani. ʻOku ongo ʻa e māvae, pea ʻoku uhu ia ki he loto ʻoku kafo ai ʻa e moʻui. ʻOku tafe ʻa e loʻimata. Malanga ʻanepō, tau mamahi mo e ʻamanaki. He ko e talaʻofa ia ʻa Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu e ʻapi pea te u toe foki mai ʻo maʻu ʻa kimoutolu ki ai. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻomai ʻa e pōpoaki ia. Lolotonga pē ʻoku ʻi ai ʻa e faingataʻa ia pea mo e mamahi. Lolotonga pē ʻoku ʻi ai ʻa e māvae ia. Ka ʻoku talamai pē ʻe Sīsū, manatuʻi maʻu pē ko au, ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ka mate ia, ʻe toe moʻui pē ia. Ko e talaʻofa ia ʻa Sīsū. ʻAmanaki ke tau fakahaʻele ʻa e kaunanga pea tuku ia ki hono ʻapi, ke ne nofo ai ʻo tatali ki hono ʻEiki. ʻOku fakamanatu pē kiate kitautolu ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni, ko Sīsū, ko e toetuʻu ia pea mo e moʻui. Ko e ngaahi potu eni kuo fetaulaki pea mo Sīsū. ʻAho ʻe fā, ko e ʻoatu ʻa e putu ko eni ke ʻave ki faʻitoka. Pe ko e toki mate pē, hangē ko e ʻofefine ʻo e pule ʻo e falelotu. Naʻe malava hanga ʻe Sīsū ʻo fafangu e ngaahi mohe ko eni, ke fakamahino ko ia ia ʻoku ʻi ai ʻa e ivi pea mo e mālohi, pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e kī ʻo Hētesi pea mo e mate. Naʻa ne pekia ia ʻi he kolosi, pea tuku ia ki faʻitoka, pea naʻe ʻikai lava ʻe faʻitoka ia ʻo puke ʻa Sīsū ʻi faʻitoka. Naʻa ne toetuʻu he naʻa ne talaʻofa te u pekia pea te u toetuʻu ʻi he ʻaho hono tolu. Pea ko e putu ia hono fā naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, ko hono putu ʻoʻona. Naʻe ʻikai lava ʻe faʻitoka ia ʻo puke ʻa Sīsū. Talamai ʻe he folofola, pekia ʻa Sīsū pea ne toetuʻu. Pea fakamahino leva ia ʻoku ʻi ai ʻa e kī ʻo Hētesi pea mo e mate. Neongo te tau mate ʻi he fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni, ka ʻoku tau mate kitautolu ia mo e ʻamanaki. He ʻoku tau tui pīkitai ko Sīsū ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ne talaʻofa te ne hāʻele mai ʻo ʻave kitautolu ki he ʻapi ko ia. ʻApi ko ē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi, ha tangi, ha māvae, ha mate. Ka te tau nofo taʻengata pea mo Sīsū ʻi hono puleʻanga ʻo lauikuonga. Tuku pē muʻa ke hoko ia ko e fakalototoʻa pē ki he fāmili. Kiate kitautolu hono kotoa pē, tuku ʻetau falala kia Sīsū, ko ia pē ʻa e toetuʻu pea mo e moʻui. Neongo pē ʻoku ʻi ai ʻa e māvae, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he ʻapi ʻoku ne teuteu. He ko ia eni, ko e toetuʻu eni pea mo moʻui. Pea naʻe folofola pē ʻa Sīsū, ko au ia ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Pea ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e veesi tefito ʻo e ʻaho ni. Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka mate ia, ʻe moʻui pē ia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Mau kau fakataha ʻi he houa ko eni, ʻi he fakaʻapaʻapa fakaʻosi kia ʻAni ʻi he teu māvae ʻoku mau fai. Mau fakafetaʻi pē kuo ke ʻomi ʻa hoʻo folofola ke fakamahino pē ko koe ia, ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻOmi ʻe he folofola ʻa e ngaahi putu naʻe ʻi ai ho ʻAlo ʻi heʻene kei ʻi māmani. Naʻa ne hanga ʻo fakamoʻui. Naʻa ne manavaʻofa. Naʻa ne folofola ke ʻoua ʻe tangi. Ka mau tangi he ʻoku ʻi ai ʻa e māvae. Mau hiki hake ʻa e fāmili kiate koe, ʻAsipeli pea mo ʻĀloni. Pea mo e fāmili hono kotoa pē, ʻi he ongo tafaʻaki. Pea mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he ngāue. Mau ʻi ha kuonga ʻoku faingataʻa, palopalema, ʻi he ngāue ʻa e mahaki fakaʻauha ʻoku ne hūfia homau māmani. Pea neongo ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻofa pea mei he fāmili pea mo e ngaahi maheni, ka ʻoku ʻikai lava ha feohi pe ko ha sio tonu ki he māvae pea mo e paulanga koeʻuhi ko e ngaahi taputapui ʻo e fefonongaʻaki, ʻo e feohi tokolahi. Kae fakafetaʻi pē ʻOtua ʻoku mau ʻilo ʻoku ke ʻi heni pē mo kimautolu ʻi he fakamāvae pea mo e paulanga. Ko e toenga ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku mau lotu ʻEiki ke ke kau pē mo kimautolu. Fai tāpuekina ai pē ʻa kimautolu ʻi he ʻaho ko eni ʻia Sīsū ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Puke pē fakamālie ko eni. Fakaʻapaʻapa pē ki fakakakato atu e fatongia ko eni, ka kimuʻa ia, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he polokalama fakalaumālie, ko e malanga fakaʻeiki, pe ko e tatau fakaʻosi ki he pekia. Ke fakamālō lahi ki he faifekau, koeʻuhi ko e fakakakato ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ngaahi fatongia ko ia ki he fakamālō pea mo e ngaahi ouau ko ia, tau fakakakato pē ki he hili ʻo e ouau ʻi malaʻe. ʻOku fakaaʻu mai ʻi he houa ko eni ʻoku toe ʻetau miniti ʻe 25. Pea ko e taimi lahi ia ke tau feʻao ai pea mo ʻAni heni, ʻoku toki mavahe pē sino he taimi ʻoku nau fakaʻatā mai ai ke ʻave mei heni, kae kehe ke ʻi muʻa ʻi he 12, kuo ʻosi maau ʻa ʻAni ki hono faʻitoka. Pea ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e fāmili ke ʻange muʻa e faingamālie ko eni kia Kolofakaanga, ʻi he tamai ko ia ʻa ʻAni, ke ne fai muʻa ha kiʻi manatu melie, ʻi ai ʻenau fakaʻamu ke nau fanongo ki he leʻo ko ia e tamai ʻa ʻAni. Ne fai pē muʻa ha kiʻi pōpoaki maʻa ʻAni, ha kiʻi manatu melie. Pea ʻikai ke ngata ai kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ngaluope, ke nau fanongo ki he tamai ko ia ʻa ʻAni, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau, ʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa e tofiʻa kuo fakafou mai ʻi he ongo mātuʻa ke fai ki ai ha fanongo. Pea ka hili ia, ʻoku ou tui lahi pē te tau ʻi taimi pehē ni, he taimi ko ia ʻa e fale ni, ke nau toki fakaʻatā ke fai hono fakaʻele ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ke te tau toki muimui ai pē, toki fakakakato e Kolofakaanga ʻetau fatongia ki faʻitoka, ha hili ʻa e ouau ko ia ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ko ia e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole heni, talitali lelei heni Kolofakaanga, ko e tamai ia ʻa ʻIloleini ʻAni, ne meʻa mai, fai ange ha kiʻi manatu melie, koeʻuhi ko kinautolu kotoa pē ʻi he ope, mo kitautolu ʻi fale ni, ke tau fanongo ki ai. Mālō ʻaupito. ngaahi talaʻapa kātoa kuo toutou ngāueʻaki mei he feituʻu ni. Kae fakahoko pē ʻa e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e foha. ʻOku ʻikai toe ha meʻa heʻeku lele ʻo lea noaʻia holo ai. Taimi ʻoku toki hoko ai ʻeku meʻa ange kiate au ko e toe lava lea. ʻUluaki pē ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he meʻa kotoa pē kuo fai ʻe he ʻOtua ki hoku loto fale. Mamahi ia pau ke ʻi ai, ko e tuha ia e fonongaʻanga. Faingataʻa, tōnounou, mo e hā fua e ngaahi peau ʻo e hala fononga. Ka ʻi he talu hoko e meʻa ko eni ia mo ne hangē ko ē ʻoku ʻAlu fakakaukau e hoa ʻoku hangē ha taha fuʻu sikala ʻa e pasi. Pea talu hoko e meʻa ko eni ʻoku ou vale au he lea. ʻIkai ke maʻu ʻeku fakakaukau pe ko e hā e meʻa ko ē te u fai. Hangē ʻoku ou toe fuʻu fiemaʻu ha taimi lahi ke u nofo ʻo fakakaukau pe ko e hā koā e meʻa ʻe fai. ʻOku ou tui ʻoku hoko pē. Meʻa niʻihi ʻoku tau ō ʻo tokoni mo fakapotoʻi e meʻa ko ia, pea hoko e meʻa ko ē ʻi ho loto fale, ʻoku ʻikai ke te toe ʻilo kita pe ko e hā e meʻa ko ē ʻe fai. Naʻe ʻosi lave ʻa e hoa ia ki he manatu melie pea mo e fakamatala lahi ki ai. ʻOku ou fakafetaʻi pē au ki he ʻOtua ʻi he koloa ko eni. Ne hanga ko e fefine lahi ʻanenai heni ʻo fakamatala homau tokolahi. ʻOku ou toki tangutu au ʻo fakatokangaʻi lelei tā ko e fāmili tokolahi mau. Ko e tokolahi ai kuo nau folau. Lahi taha naʻa nau folau ki ai ki ʻAmelika. Pea hokohoko holo. Kapau te u ʻalu holo, ʻe ʻosi ʻa māmani ʻo takai mo vete ai ni ʻi ko ē. Ko e polokalama tatau ko eni ko e fakamāvae. Faifekau. Naʻe ui pē ʻa fine ko hoku foha. Pea ko fine ia naʻe tapu ke tā ia ʻe ha taha tatau ai pē pe ko hai. ʻO aʻu heni tamai tapu mo ia. ʻE ʻi ai ha taha ʻe ala kia fine, mamahi lahi ʻene mami. Ko ʻene mami, ko ʻeku meʻi tama. Pea naʻa ku tautea pē au ʻa fine. ʻIkai ke u ʻamanaki ha meʻa ʻe hoko. Tau ʻalu pasi ā. No, tuofefine lahi ʻona, Tiulipe. Naʻe lele naua ke tala ka Tonga ki Mangaia. Ko u tautea fine. Tokonaki pē ʻoku ʻalu ʻo tufa huʻakau ai ko e ʻaho ia ko ʻatā e faiako. Fakatoi huʻakau ko u afe mai Mangaia ke tuku ai. ʻO afe atu au ko ē ai. Sio atu pē au ki he matapā ko Tonga mo ʻIlaisiā, mo e movete fuʻu matapā ia ʻene makuni mai. ʻIlo pē ia ʻe au. Ko e pele pē ʻa Tonga, ʻa e faifekau. Pea ne ʻilo pē he kau faiako ʻoua naʻa lea meʻa ha taha ki ai koeʻuhi ʻe mamahi ʻa Tonga. Naʻa ku nofo, nofo, nofo he pē matapā. Mo e ʻalu ange ʻa ʻIlaisiā. He meʻa ko ē kei tuʻu hena. ʻIkai ko ha pē ko mai Tonga ko kau ena fiemaʻu huʻakau heni. Naʻe ʻi ai ʻIlaisiā. Fanongo, ʻoku hiki e leʻo ʻo ʻIlaisiā. ʻOku tāpuni ʻe Tonga ia. Pea ke ngata he tāpuni matapā ka tuʻu ia falala matapā. Ke matuʻaki loka ʻaupito matapā. Ko e kole fakamolemole ki he faʻē pea ma feʻiloaki. Meʻa tala mai kiate au. Talu hono fanauʻi ʻa fine, ʻoku teʻeki ai pē ke u ala ki ai. Ko au pē ʻoku ou toki ala ki ai. Tau manatu melie holo pē mo ʻenau kiʻi manatu melie mai kia tautolu. Faifekau, naʻe ʻikai ke u malanga au ia ke te fanongo ha malanga. ʻA e malanga ʻo e falepuipui. Ko ha ngaahi putu pe ko ha ngaahi mate, ne hanga ʻe Sīsū ia ʻo kapusi e mate. Ko e kau faitoʻo fakaloʻakau, ko e ngaahi mahaki, ko e ngaahi fōtua, ʻoku nau hanga ʻo kapusi e tēvolo ʻaki e ngaahi laʻi ʻakau pea mo e meʻa. Tānaki atu ki he lau ʻa e faifekau, ki he malanga ʻa e faifekau. ʻIkai ke ʻi ai ha faitoʻo ia naʻa ne ʻalu atu mo ia. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ivi mo e faʻahinga mālohi ia ʻi he huafa ʻo Sīsū ʻoku ne fai fakamoʻui. Mou ʻilo e lave ʻa hotau sino, ʻoku ʻi ai hano faitoʻo. Ko e lave ʻa hotau loto, there is no medication on it. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai e ngaahi feohi ko eni. Moutolu mou meʻa mai he ope. Fakamālō atu hoʻomou kau mai. Fakamālō he meʻa kotoa ʻoku tau haʻu ke fai. Tau hoko ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai ke feinga ke faitoʻo ha ngaahi matakafo ʻi he loto. He ko e fononga ko eni, he ʻikai toe foki. Ka ʻoku ou fakamolemole atu, mou ongosia, mou lava mai, ko e fakamāmani mo e kaunanga ko eni. ʻE fai pē haʻaku kiʻi manatu melie nounou kia ʻIlolei ʻAni. Koeʻuhi ko e very special ʻa ʻAni he fānau ko eni toko 10 tupu ko eni. Naʻa ku ʻio pē au mo ʻikai ke toenga ʻeku fānau. Kātoa mei he lahi ʻo ʻApesika. Ko ʻAni, I never say no. Pea ʻoku ʻikai ke tala mai ʻAni e meʻa ʻoku ne fiemaʻu. I can read what was in Ani's mind. Ko e manako ʻo ʻAni, ko e lole sokoleti. I know. He ko koe ia ko ē ʻe ʻita ai ʻa ʻAni, kapau te ke ʻilo ʻe koe e meʻa ʻoku ʻita ai ʻa ʻAni ʻa koe, ka ke feinga pē koe ke fakalelei, ʻe sai pē ia. Pea ʻalu atu ʻo tala mai, oh, Mami say to me, vale. Pea pehē, ʻe Noni, ko e hā hoʻo lea naʻe fai kia ʻAni? Si, mo vale. Pehē mai ʻAni ia, Mom, I am not vale. Mom, that is not my fault. Hana nea ko ia. Ka te u ʻilo pē hana nea ko mei ai. Naʻa ku fakakaukau. ʻOku fakakaukau ʻa ʻAni pe ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai ia mei he toenga tamaiki ko ē. He ko e tamaiki ko ē ʻoku nau malava. They can be able to do something of their own. But Ani can't do it. She wish she can, but she can't. ʻA ia ko e meʻa ko ia ia naʻe ʻikai fakaʻamu ki ai ʻa ʻAni. Ma nofo ʻi falemahaki he māhina tolu mei Mei 4. ʻAi pē pea kiʻi hiki e tō leʻo ko ē ʻo Noni kia ʻAni. Tali pē ʻa ʻAni ia ke u ʻalu atu. Ko ʻeku hū atu pē ke toho mai ha sea ke u tangutu. Teʻeki ke u tangutu. Pehē mai ʻa ʻAni ia, Dad, my vaʻe. Ko u pehē, ʻAni, mo nofo pē mo Noni he meʻa. Dad, please, my vaʻe. Naʻa ku ʻalu atu ʻo milimili hono vaʻe. Kapau naʻa ku ʻilo ʻe hola ʻa ʻAni, te u mili pē vaʻe ʻo ʻAni he māhina tolu ko ia. Ko u toki ʻalu atu mālōlō ʻa ʻAni pea u tala, ʻAni, tuku mai hoʻo vaʻe ke mili. ʻOsi taimi mili ia. Kia tautolu tau fānau. Tau meʻa ʻoku tau hanga ʻo maʻusia ʻA e faʻahinga meʻa ʻoku nofo he loto ʻetau fānau, pea nau ʻulungaanga pehē ai. He ko hotau loto ke nau fai pau he meʻa ʻoku tau loto ko ē ki ai. Ka ko e pē meʻa ia ʻoku nau siʻi fakaʻamu ki ai. Ka ko e founga ko ē ke tau fai, ʻoku ʻikai ke u tui ke fakahekeheke ai. Ko e toe fakaʻamu, ʻalu kotoa pē, toʻo mai hono nima, ko pehē ia, ʻoku ʻikai toe mānia. Hala hifo hono kiʻi nima. Hala atu hono kiʻi vaʻe. Mo ʻeku toe fakaʻamu pē ke toe lea māʻani ke vala hono vaʻe. ʻAi ke tala mai ke futa mai vaʻe. Tatai misa. Ko e ako ia ʻoku ou fai. ʻAlu ʻaʻana ia. ʻIkai ke toe. Ka ʻikai ngalo ʻiate au hono kiʻi leʻo, ʻoku hangē pē ʻoku lea ʻiate au. Dad, mai vaʻe. Pea u lala. Tuku hake holo ʻeku milimili. Tangulu e fefine. Kiʻi konga fakamamahi, mau feohi fakaʻosi mai. Mahino ko e kusai ʻaʻana. Tala mai ko ē ke mau ʻatā. Naʻa mau ʻalu leva ki ʻōpeni ʻo nofo ai ʻapi ʻo hangē hala nursing home, ʻo fai ai tauhi ko ē ki neesi ai. Fakaakeake ai ʻaʻana. Mau hiki ki ai. Pea nau ʻomi leva, loki pehē ma toko ua ai, loki toko taha ʻaʻana mau fehangahangai pē. Loki pehē pē ʻoku nofo atu, ka mau ʻalu pē hangē pē ʻoku mau nofo mau kiʻi ʻapi. ʻE ʻoho pē ʻoku kaikai lani. Nau nofo pē mo e kau neesi mo e kau meʻa. Ko e maʻasia atu pē. Kau maʻa. ʻIkai ke loto ʻaʻana ia ke mau nofo pehē, loto ʻaʻana ia ke mau nofo hangē pē ko ʻemau nofo ko ē homau kiʻi loto fale. Fai atu pē, fai atu pē, toe hofe pneumonia mau foki mai. Tā ko ʻene ʻaʻahi, toe ʻaʻahi fakaʻosi ʻaʻana ʻi falemahaki. Tala mai leva, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu e fuʻu nofo. Mahalo ʻoku repeat 10 ʻene talanoa. ʻI ko e meʻa ʻoku nofo ʻoku fakakaukau kapau naʻe pehē, naʻe pehē, naʻe pehē, ʻe hoko nai e meʻa ko eni pe ʻikai. Ke u ʻalu au ia he ʻalu ki tuʻa ka tuku pē ʻa Noni ke nofo ai. Mau ʻalu. Nofo pē ʻa Noni. Nau ke ʻaho Pulelulu, uike ʻe taha, ʻoku nau tala ange, kuo toe fakamālohi mai, kuo toe fiemaʻu tauhi. Siʻi ʻalanga Noni he Pulelulu. Mau tuku pē ʻena telefoni hono tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke poto he tange ko mau ʻoku tā atu. Mau telefoni pē, telefoni pē. Pea aʻu ki he pō, ko e mahino ia, ko e pongipongi ʻe taha te na dialysis fakataha pē mo Noni. Kau ʻalu au mo mau ʻū meʻa ki he ʻapi ko ē ʻo teuteu ke mau ʻi ai. Pea ko e hengihengi ko ia, ʻosi mahino kuo ʻatā. Ka ko ʻeni, ko e mau ʻalu. ʻOku mei fonu pē mau kā mautolu, ko e ʻū kato kātoa ko ē ʻaʻana ko ē homau ʻapi, ko e mahino pē te mau ʻalu. ʻApongipongi ʻaʻana ia fetuku ʻene ʻū kato ki he meʻalele. Muia kātoa ko ʻene ʻū kato pē ʻaʻana ia. ʻIkai la ʻalu Noni tange ke tuku ha konga. Siʻi toe ʻalu ki tahi ni fetuku mai konga. Noni all right? Tuku atu ʻa Noni. ʻIo. Mau ʻalu. Heka meʻa kātoa. Kuo ʻosi ʻilo hono ʻulungaanga ʻene fanga kiʻi kātoa te ne fiemaʻu. Kuo na talanoa ki muʻa, ma toki ʻilo ki mui. Kau meʻa. Ko e mau fakamaau ko ē, mau fakamaau ko ē ke mau ʻalu ko ē, teuteu ke mau hiki. ʻOsi mau kātoa pē vala ʻo ʻaʻana ia faʻo ia. ʻE ia pē ia. Ko e meʻa ʻoku tānaki ko e CD player. Pea ʻilo ʻe Kelini ko ʻene manako pē tānaki e CD player. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e mono meʻa telinga tātā. Ka kuo fonu e fanga kiʻi kato he CD player. ʻOsi fakamaau pē ʻaʻana ia ʻene ʻū meʻa naʻe ke ʻalu, mahalo te folau pē ʻaʻana ia. Ko e matou hela mai fakamaau mau ʻapi ha meʻa ʻaʻana. ʻOsi maau pē ia ʻene ʻū fanga kiʻi kato ʻaʻana. Ko e mau tau atu ko ē ki falemahaki. Hili ʻena talanoa mo Noni he pō ko ia, pea goodbye mai ʻa ʻAne he telefoni. Good night. ʻIkai ke fie good night atu, he ko e sio pē te mau toe feʻiloaki. Noni pē toutou fai atu. Tā ko ʻene good night fakaʻosi ia. Pea ngaahi ʻa e talanoa pē mo e kiʻi manatu. ʻOku ou kiʻi manatu ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku fakaʻofa ai ʻa ʻAne, ʻikai ke lava ia ʻo ʻita ki he tamaiki lalahi. Ka ko e loto mamahi pē ʻoku ʻikai toe lea ia kinautolu. Nau toki ō mai pē ʻo fakaʻekeʻeke. Faifekau, ko e meʻa kotoa ʻoku tau fai he ʻaho ni, tuku pē muʻa ke u lave atu ha kiʻi faʻahinga meʻa pē naʻa tokoni kia kitautolu. ʻOku ʻi ai e mamahi lahi. Mate ʻeku taʻahine lahi naʻe mate ʻi ʻAmelika naʻa mau ʻalu ki ai. Naʻa mau ʻalu hifo ʻo hifo ki Hauaiʻi ʻo tanu ai. Maheni au haʻu, maheni kehe ʻoku, tamaiki tangata, toʻu ako mo e hā fua mau feʻiloaki. ʻOku maʻu ʻe au e māfana mo e fiefia ai ʻo hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo kiate au ʻeku ʻalu kotoa. Pea fai mai, fai mai, ʻi ai hoku ngaahi tehina, ʻe fānau pē ʻa e mau tamai mo e meʻa, ʻoku ʻalu ki Tonga, ʻalu ki ai, ʻi ai pē mamahi. ʻOku teʻeki ai ke u ʻaofita ʻo ke maʻu faingataʻa lahi pehē ni. Talu hoko e meʻa ni ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke u tuku ai ʻeku kī ʻoku fie ʻalu kumi ke tuku ai fē ia. Pea ʻoku heka au he kātanga ʻo toe fakamoʻui, mei he ʻoku hangē ʻoku ou nofo fakakaukau. Ko ʻAne naʻe ʻomi ia he funga makehe ʻo mau fāmili. He mau fakakaukau ki heʻene moʻui. Lau ʻemau ako, lau ʻemau poto. Ka ʻalu ʻa ʻAne ʻo ne hanga ʻo akoʻi kimautolu. Akoʻi kimautolu he meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. Meʻa ko eni hua ki he kau faifekau. ʻOku ou tui ko e fekau mahuʻinga taha kia mautolu. Ko e mahino pē Sāpate ke ʻalu he lotu. ʻOsi teuteu pē ʻAne ia pongipongi teʻeki fai e pongipongi ia. ʻO ne hū pē ʻana ki he lotu hangatonu pē ki he tuliki sea ko ē ʻi muʻa. ʻOua pē foki eni ia fai ʻete tau tuku ko ia atu ʻi mui, tuku atu ʻi fē. Pea mo e nofo pē ʻo sio ki he malanga. Pea ka haʻu ha faifekau ki ʻapi, ʻoku ʻalu ʻa ʻAne he fai pē ʻene fanga kiʻi koini ʻoku faʻo. ʻOmai ʻene fanga kiʻi koini, ʻo ʻalu mai nima faifekau ko ia ʻo huaʻi ki ai ʻene fanga kiʻi koini. Toki fakalanga ia kimaua, ʻe fakakaukau ki he faifekau. Ko e ngaahi pōpoaki ʻoku ne hanga ʻo ʻomi, ʻoku toki mahuʻinga kiate kimautolu. Pea feʻunga ia kimautolu he kakai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e misiona. ʻOku ʻi ai ko e tau ʻofa honau sino, ko e tau ʻofa ʻEiki mo ʻene ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke fai ia ki he ʻEiki mo ʻene ngāue, ka fai ia ki he kakai ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē. ʻA ko e lea ko ē ʻa Noni, ʻa ʻAne, Ma, I am not Sili. I am not Vale. Not my fault. Ko tautolu ia ʻoku tau lalahi, ko ʻetau fehālaaki ʻa tautolu ia ko hotau loto. ʻA ko e meʻa ʻoku hoko ko ē ki heʻetau loto ki ai. Mou fakamolemole atu ʻAne. Folofola. Ko e ako ke ʻomi kiate kimautolu. Pea tangi loa mai mo e kau faifekau. Naʻa nau ō mai ʻo tau nofo. Ko ʻenau manatu mai ki ho ʻulungaanga. Mou fakamolemole atu, faifekau mo e kāingalotu kotoa pē. Mo e fāmili. Ngaahi meʻa ʻoku ma faʻa kau ai, ka kau ai ʻa ʻAne. ʻOku tangi loa mai ngaahi tehina Noni mei Vikatōlia mo meʻa. ʻI finemotuʻa naʻa ne hanga ʻo fai mo ʻAne, pea ke mai ko ia, ko ʻene fānau. Ko e ʻofa mai, mo e fakalau mai, ʻa e ʻulungaanga ʻo ʻAne. Ko e pehē pē. Noni, ke fanongo he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ongo mai. Ka ke ka mate pē te u mate ko e meʻa lau he kakai ka tau ʻalu. Pea lili ko e hā ʻoku lau ʻe fai. ʻAmusia ʻAne. ʻAmusia ʻAne. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau manatu melie ki ai. Hangē pē ko e lau ʻa e punake, ʻamusia Sāmiuela. Kau tau fie ʻalu ki ʻapi ke tau hangē ha kiʻi tamasiʻi valevale. Naʻe nofo pē ʻa ʻAni ia, neongo ʻene ʻalu ʻo motuʻa, fai meʻa ke ia fakatamasiʻi vale pē ʻa ʻAni ia. Mai pē meʻa kole ki he foha, Siaosi, ko e ki heni ʻo fanga tokoua, tolu ke na fai fatongia. Ka u ʻilo pē naʻe ʻomi pē koe ʻe he ʻEiki ki ha taimi pehē ni ke fetongi kinautolu. Fōtunga poto ngāue. Fakamolemole atu faifekau ʻoku mou fakaongosia. Fakaʻasi kimoutolu. Ka ko e ʻaho eni ʻoku tonu mahuʻinga ai. Ke tau manatu, ko kitautolu ko eni ʻoku tau nofo pē he foʻi loto ʻā taha. Loto fale pē taha. Ko e peti meʻakai pē taha. Pea ko e fika pē ia te tau lava ai he ʻapi ko e tau taha. ʻOfa ange pē ki he ʻEiki ke fai tāpuekina siʻi toe ʻa e hokohoko atu ko eni, kae ʻoua kuo fakakakato hotau fatongia. Ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa, siʻi hoa mo e fānau. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa mou ongosia ʻi ʻAni, ko ʻene ʻosi ʻanai. Ko ʻene ngata ʻanai. Ka fanalivi mai ʻAni ha ko tau lau. Ha ko e hā tukutuku ke toki ʻai. Ka ʻaho ni ʻoku tau tangi ʻAni ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu. ʻOsi fononga ʻAni ia. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea kapau taimi ke tau ʻofa ke moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Now is the time. Ko e tau ʻilo taimi ʻi. Tanga ne hoko mai. Ka ʻoku ʻofa atu ki he fofonga kotoa pē. ʻOfa lahi e tangata haʻu ʻo ʻave ʻetau meʻa ki he ongoongo. Paula, siʻi faingataʻa ia pē kae ke mai. Faifekau mo fai fatongia. Pea ki he fānau mo e ngaahi tuofāfine. Ka ki he ope mo kimoutolu mau fakamole taimi mai. Folau ʻAni. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Fakamolemole atu ka ʻoku mou ongosia. Ko e toenga ʻetau fakaʻosiʻosi, ko e tauange pē ke faingamālie e meʻa kotoa. ʻEletā, fakahoko atu ki he kāingalotu ʻa e ʻofa lahi mei he fāmili. Ngaahi meʻa kuo mou fai mai, naʻa ma pehē ʻe maua, kamata māfana ʻema foki atu, mo toe taʻofi ko ʻene meʻa, pea hangē ʻoku teʻeki meimei momoko. Ka ko e anga ia ʻetau fononga, tau fakaongoongo pē ki he meʻa ʻe fai. Ka mālō lahi atu he tapa kotoa pē, ʻa e fānau, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō lahi atu kia Kilikili ʻo Manamoʻui. Koeʻuhi ko e manatu melie ia mo e fakakoloa ʻo e feohiʻanga mamalu ni. Fakamālō lahi atu. ʻI ai ngaahi meʻa ia ʻoku toe akoʻi makehe ai kimautolu he vahevahe fakalaumālie, pea mo e manatu melie ko ē. Meʻa ʻoku ʻi ai ko e manatu melie, melie ʻaupito he vahevahe ʻoku fai. Tamai ko ia ʻAni he pongipongi ni. Ko ʻetau taimi ʻoku toe ʻetau miniti ʻe 10 ke tau fakamāʻopoʻopo ai, teu ke fakahāʻele ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ko e fakamālō lahi eni ʻi he faingamālie. Taimi lelei ʻaupito ʻapongipongi ni ki heʻetau polokalama. Fakamāʻopoʻopo lelei ʻetau fanga kiʻi koloa fakalaumālie kuo ʻomi maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe fai ʻi he fale ni. Ko ʻetau fakamāʻopoʻopo pē ka tau tali ai ki hono fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki, ʻe toki fakakakato ki faʻitoka ʻa e meʻa kotoa pē. Mālō ʻaupito. Sai pē ko e teketeke mai pē. Mālō. Sorry, sorry. Thank you, gentlemen. Thank you. On the roll. You want to move closer? Three. Alfred, can I just get you to take control? No, no, oh, control these ones. Okay, take it around the way again. Good, okay. Good. Yes. Then there's another one. Paula, are you still on? Yeah. Let me come. ʻAi, 12, 45. 12.